Sahabsã yɩllem la b hak rãmba. D bãng tɩ sãn yetɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam sahabsã bãmb wa n tɩg n yɩɩd nabiyaamã alayhi salatu wasalam poorẽ dãmbã zãng fãa gilli nu-yã yɩlgemde. Ad bãmb sũyã me wa n tɩg n yɩɩd manegre. Ad bãmb bãngr wa n tɩg n yɩɩda zulgri ne lislaam sã zãng fãa gill sẽn kelle. Ad bãmb yɩ neb ninsi tɩ b pa rɩk dũniyã vɩɩmã tɩ yaa zu-da bel b nengẽ ye. Annabiyaamã alayhi salatu wasalam sahabsã yɩ ned ning sẽn yɩɩd minim ne Wẽnnaam tʋlsmã sẽn be alqur'ana pʋga la nabiyaamã alayhi salatu wasalam tʋlsmã n be nabiyaamã alayhi salatu wasalam sũnna pʋga. Ad b yɩ neb nins n wa n tɩg n yɩɩd segr sõngo tɩ b yɩ neb nins n tʋm tɩ zems bũmb ning sẽn be Wẽnnaam gafa pʋga la Wẽnnaam nabiyaamã alayhi salatu wasalam sũnna pʋga. Ad b leb n yɩ neb nins sẽn wa n tɩg n yɩɩd pʋ-peelem maanego ne nabiyaamã alayhi salatu wasalam poorẽ dãmbã. B leb wa n tɩg n yɩɩda neb nins sẽn zoe n zãage bãmb wa n tɩg n yɩɩd ne zoe n zãage n yɩ bɩd'a rãmb tʋʋma la yõor yam loe yɛla. D bãng tɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam sahabsã ad b tara hak n dog lislaam wa lislaam fãa gill zugu tɩ sõmd ne lislaam wa lislaam fãa gilli t'a yɩ ned ninga sẽn na n sak n deege la a tablg yɩll n buud toor-toor fãa gilli n wa n be nabiyaamã alayhi salatu wasalam sahabsã zugu. La a yɩ ned ning sẽn na n nong nabiyaamã alayhi salatu wasalam sahabsã ne a sũurẽ la a kõt Wẽnnaam yɛrra n kõt nabiyaamã alayhi salatu wasalam sahabsã ne a noore. Tɩ d sã n ges nabiyaamã alayhi salatu wasalam sahabsã yɩ neb nins sẽn deng tõnd taoore ne manegr buud toor-toore la tʋʋm-sõngã tʋʋm buud toor-toore. A sõma ne tõnd lislaamã tɩ d yɩ neb ninsi sẽn na n deeg dĩinã bãngr yɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam sahabsã nengẽ la d yɩ neb nins sẽn na n tik tikr sẽn be neere ne nabiyaamã alayhi salatu wasalam sahabsã. La d yɩ neb nins me sũy sẽn na n tar laafɩ tɩ tõnd sũyã na n yɩ sũy sẽn tar laafɩ n tɩlge yɩ sahabsã gẽebo la sahabsã kisgre. Sõmam tɩ tõnd loe d sũyã pʋga tɩ sahabsã tʋʋb la b kãabgo ada wa n tɩg n yɩɩda tʋʋm ninga Wẽnnaam dĩinã sẽn n gɩdga t'a gɩdgra yaa kãnkẽ. Tɩ sã n ges wa tɩg n tʋ nabiyaamã alayhi salatu wasalam sahabsã maa wa tɩg n kãab nabiyaamã alayhi salatu wasalam sahabsã ad yaa bũmb ning sẽn balde n zãagd yɩ ne alqur'ana sẽn wa ne bũmb ninga. Tɩ sã n ges bɩ alqur'ana pʋga yɩlgre Wẽnnaam sẽn yɩlga sahabsã la Wẽnnaam sẽn pẽg sahabsã la Wẽnnaam sẽn pʋlma sahabsã pʋlem neere n yaa arzɛn kõom. Tɩ sã n leb le ges ned wa tɩg n tʋʋd nabiyaam sahabsã maa tɩg n kãabdba ad yaa sab rɩka zʋg wẽnga n togl ne nabiyaam alayhi salatu wasalam menga. Tɩ sã n ges nabiyaam alayhi salatu wasalam meng saglga tõnd lislaamã zãng fãa gilli tɩ d yɩ neb nins sẽn na n nong Wẽnnaam nabiyaam alayhi salatu wasalam sahabsã la d yɩ neb ninsi n na n zoe n zãag ned na wa n tɩg n tʋʋde yẽ sahabsã. Yẽla nabiyaam alayhi salatu wasalam yeel hadis n maneg pʋga la a wa tɩg n tʋʋ mam sahabsã ye ad mam wẽna ne Wẽnde tɩ maam nabiyaam alayhi salatu wasalam nuga maam nabiyaam alayhi salatu wasalam noorã sẽn be soab ninga nugẽ wã la tɩ yãmb yam kam fãa sã n dɩk kosd bilgri t'a pida ne sãnem tɩ yãmb maan sara ad yãmb pa paame sahabsã murr pʋga b sẽn dɩk n maan sara maa yaa murda pʋsʋk ye. A sõma ne tõnd lislaamã zãng fãa gilli tɩ d yɩ neb nins sẽn na n yõkd no-yã n zãag yɩ yɛl nins sẽn zĩnd sahabsã ne taab sʋka n yaa wala pa wʋm taab yɛla. Sõmame tɩ tõnd loe n gãd tɩ bee sahabsã pʋgẽ neb sẽn yaa nidg pãng rãmba b nidgã pãng n na n tʋʋm tɩ zemse la b yõsgame tɩ mikame tɩ neb sẽn yõsga fãa gill b tara kor Wẽnnaam nengẽ. Bee pʋgẽ tɩ bãmb nengẽ wã b pa wʋm taabã pʋga bãmb n yaa sɩda rãmba tɩ bãmb tar koor a yiibu tɩ mikame tɩ n be b sɩda zugã woo n yõsga fãa b fãa gill tara yel-sõmde. D na n leb le loeeme tɩ neb nins me sẽn yõsgã ad bãmb yõsgrã Wẽnnaam yaafame ad Wẽnnaam yara b yĩnga ad b yõsgrã yaa ne nidg pãng tɩ Wẽnnaam yaafa zãng fãa gilli. A sõma ne tõnd tɩ tõnd zoe n zãage ned na wa n tɩg n dɩke kiba feedo la kiba buud toor-toore sẽn yaa sẽn togl ne nabiyaam alayhi salatu wasalam sahabsã ne wẽengre tõnd na n yɩ neb nins na zoe n zãag ned na wa n tɩg n sẽegd kiba bõmba. D na mikame tɩ kibs wʋsg fãa gill sẽn yaa kiba wẽem sẽn dɩk n tog nabiyaam alayhi salatu wasalam sahabsã mikame t'a wʋsg fãa gill yaa zũnum beedo yaa sẽn wãage n na n sãam nabiyaam alayhi salatu sahabsã yʋɩ. Baa wa mikame tɩ tablgame. Sẽn yi wala kiba kãens pʋgẽ, gom sã wa tɩg n tablgame n yi kiba kãens pʋgẽ, na n mikame tɩ yaa yɛl sẽn paoode tɩ yẽ kẽeda b yel-sõma tʋʋm pʋga, tɩ yẽ yaa bũmb ninga n pa na n tall võone n tẽ wa tɩ yaa sãbsg neb ye. Sõmam tɩ tõnd lislaamã yɩ neb nins sẽn na n loe y sũ-biʋgã pʋga, tɩ ad bee sahaabsã pʋga yellame sẽn yɩɩd taaba. Ne sẽn mik baa mikame tɩ b fãa yila yellem dãmba, sõmame tɩ tõnd loe tɩ be b pʋgẽ yellame sẽn yɩɩd taaba, tɩ d sã n ges wala khulafa rashidun dãmba, yaa sahaabsã zut-zutã naasã, yaa sahaabsã ledsdbã naasã, yaa sayyidina Abubakar la Umar la Uthman la Ali. Bãmb wa n tɩg n yɩɩ sahaabsã fãa yil ne yellem, tɩ bãmb loogr poore yaa neb nins n boond bãmb tɩ ashara al-mubashirina bijanna, ne pii ninsi nabiyaamã alayhi salatu wasalam sẽn sõr zĩig pʋgẽ yaa tɩ b na n kẽ arzãn tɩ b ket n vɩ. Bãmb pʋgẽ sẽn na n paase yaa barl rãmba, yaa neb ned wa ned fãa gilli sahaab wa sahaabga zĩnd barl zabrã pʋga, ad bãmb n pʋg tãab saba ne yellem. Sẽn na n tɩg n baase yaa bay'atu ridwana rãmba, neb nins sẽn bɛɛm nabiyaamã alayhi salatu wasalam tɩɩga tẽngrã, ad bãmb wa n tɩg n na n tɩg n pʋgẽ ne yellem tɩ sẽn kell pʋgẽ. Tɩ sã n ges wala sahaabsã hake n be tõnd zugu, d sõmame tɩ tõnd yɩ neb nins sẽn na n kot Wẽnnaam wakat fãa gill n kõt sahaabsã, la d kot Wẽnnaam yolsgo, la d kot Wẽnnaam zũnub rãmb yaaf n kõt sahaabsã, d kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam yalre sahaabsã yĩnga, radiallahu anhum ajma'in.